Nu løftes laft og loftet, til stjernehvelven blå. Nu flyver lille Håkon, med drømme vinger på. Der er en stige stillet, fra jord til himmelen opp. Nu stiger lille Håkon, med englene til topp. Guds engle små de våger, for vuggebarnets fred. Gud sign deg, lille Håkon, din moder våger med.